फुं काहाम जतन न आं जतन न तिनी TWC Trinity Worship Center ni engei जतन न खाबाय हामजाकमा बां लामसगो आं खाखायो नरक जतन काहाम गोनां तंबायना हानै हादि जरा कलकनाय ओइ जों लबुंनि फासिं थांलायनाय जों जतन बाक्सा खलायै कायतन लबलायनाय फुं काहाम जतन न लामसगो तिनो न जरा कायतर सनामानि जरा हायादा हालेलुया हंकै फायदि जों जतन कायतन लबलायनाय हालेलुया आं बाय बाक्साके जतन रोजाबलायनाय कायतन लबलायनाय निनि कक थाय रक न खोनावै तंखेन आनि सुब्राय खाकचागो निनि हामजाक मानो वानसुगै नायखेनो आनि सुब्राय खाखामो निनि कक थाय रक न खोनावै तंखेनो आनि सुब्राय खाकचागो निनि हामजाक मानो वानसुगै नायखेनो आनि सुब्राय खाखामो हाचोक हापार दैमा दैज्लां सास्लां तंथक बयार गोजां मानखां बेबाग न खेतो माइखुल तकसा खरां सातुं वादै पुंमा फेरां रोखानो बेबाग न हाचोक हापार दैमा दैज्लां सास्लां तंथक बयार गोजां मानखां बेबाग न खेतो माइखुल तकसा खरां सास्लां तंथक बयार गोजां रोखानो बेबाग न यागो किसा तंमा बायनो Opungyaway matong fano Sobray no lobayang tong thokmani Yago kisha tong mabay no Opungyaway matong fano Sobray no lobayang tong thokmani Nini kok thai rok no Kunawoy tong keno ani sobray Kakchago Hamjak mano wansugay naikeno ani subray kakamo nini kok thai rok no kunawoy tongkeno ani subray kakchago nini hamjak mano wansugay naikeno ani subray kakamo Kubay lama o ang himay Buibay ang le norjang shugi Matong ka methebe Bial tekto birman faibo Subray no poito klayi Tong man ka kaloge Kubay lama o ang himay Buibay ang le norjang shugi Matong ka methebe Bial tekto birman faibo Subray no poito klayi Tong man ka kaloge Shak no ang le shong sha fire Mute glay bo manay tere Subray no lobayang serang mani Shak no ang le shong sha fire Mute glay bo manay tere Subray no lobayang serang mani Nini kok thai rok no Kunawoy tong keno ani subray kakchago Nini hamjak mano wansugay naikeno ani subray kakamo
Bagnosina Kani bishingo Nono hamjakna Anu furandi Bebagno nubna Moko fiodi Krasno na hare Langmani bugra Antini fayo Sakno ya farna Ketal kaya Niriano klaidi Ano te thangna Nung tai tarisidiจากมาอังคือเลือดต้องสิเธอนี่มีไก่ซาเซอังเงินก็ต้องสิเธอขยอกนายาพาอานอบันสาดีตาลเพื่อนลายดีนี่มุจังเตAgnes namnai Ano takiti Getar kelai di Suso di susai Lama di lama Ano susani Ano metang di Jesus Ketal kaya Niniano klaidi Ano te thangna Nung tai tarisidi Nini ham chak mo Ang kulak tong si thơ Nini kai sai siต้องสิคือให้ได้สินี่ทานอยู่คาเฟ่เราให้ได้ที่นี่สิเราฉันนี่ทานในสถานในอาฟาร์นี่รู้สึกว่าจุดน้ำพันยาฟ้าจุดน้ำหาวงน้ำมันนี่ข้าวไฟนี่มุสลิมฮัน
nini kai sa Chini siang sak lo sobra Jesu nini chini ani sa siang nini thani afaro kai to zum dorak thana sila kai to katal kai nini hamcha nini hamza ma nini kai ro ko kai to katal nini la hamza chini slice langma ni sa maha David nini langma nini hamza ma langma ni sa kaha Sobra Jesu belakina hamba yafaro. Hallelujah. O jorano kaitor, nin thani yafaro kaitor. Te hambai, nung chungno yajak fima bagay, chungno katal kai taisha, nini hamjang ma bai slai fima ni bagay. Hallelujah. Joto no khorang khayei, Sobra Jesu no chini kaitor no chung hambai ro lainai. Hallelujah. Amen. Hai no hai lam sogo joto no tini no jarawo tai ang lam sogno muchungo tini no chini online lob mung pandawo je puila manjagi tongnai rok no kai tor norok no hamari rithu tai ang ani phasing tei ani hamjakma norok no yafaro hari hangke chung tabuk buskangni saklai mungni phasingo thangnai chini je o saptao je nukhungni pandarok eba khaitei juda pandarok tongui tongmani bebak no srapsa jora kolokni bagui bathakri toni jaknai जों चिनिया मालाय मानमानिया जरा kaham phayasak जों o bathakri toni granai hai hangke जों aboni bagui जों chini khabaya khakolo ke khalogi kaitoni thani जों chini poitonargi toni lainai hari hangke जों tabuk offering ni phasing thanglainai जों nugui tongo chini je gana gini ni situation tongui tongmani obo kahamia hayada belakina wana masingsa haipano जों kaitoni thani poitonargi toni lainai kaitor o jorao phano जोंनो chini nangmani rok bebak जोंनो ri tongo hayada chini yafao bebak no chini nangmani tongui tongo kaitor जोंनो provide khai tongo hayada amen hari hingke जों tabuk ang offering ni bagi sanamu chungo chini je offering rnai rok boro screen o जों Google Pay ni number rnai noroga Google Pay ni tui norok rang transfer khaimano hingkai je tide rnai rok borok rang transfer khaipuro tide hani sir hodi hingkai जों abono kaham kai saimanai bujimanai hari hingkai जों tabo offering ni bagi suri lainai jotono mokol kholobai जों suri lainai Hallelujah chukno hani afa kaitor belai khino hamba yafaro kaitor nung chungno bial kri khetoni ma bagai nung chungno chugri toni ma bagai kaitor hallelujah te kaitor hamba yafaro kaitor te shurio kaitor chungno tebo nang ritong dio kaitor chini chung nono chungbo khakwar khenono yafari mana ning thung tebo kaitor te shurio kaitor o offering te tithes kaitor nini hani bagai kaitor nini mungchugna ni bagai nini kok pirjak thani kaitor nini samung kaham tangjak thani obo chugna ning thung kaitor borok ro hamari mana ning thung kaitor hallelujah hallelujah ango shurimani bebak shubra jishnu mungu shuriu amen hari hingke chung tabok chini pastor ni bukhuktai kaitor ni kok khnana ni bag phaising thanglainai norok tiar da tongbai norok tiar tongdi kaitor ni kok thai phai tongo norok ni bagai amen hallelujah जों दासिङा गाना खोना लायका बोसोकसि तंथ बिनि तंथायो बिनि कक बोसोकसि खोना थ अब बाइबेल साव डेभिड निनि हामजागमा अब लांमानिसे गाहाम निनि कक आम बोसोकसि कतै मदु निसापान कतै इनसागो हानि बागै सोंथिनि काइथनि कक खोना लायनाय ना ओ जराव जतन किरि लाइ दङ जतन जानि जा नगो
nogong nong ni kong lai mayang mi tong layu tamun bagai mawa patara thangkake coronavirus na manjagi paino amne kirui jotonu nogo ma tong layu hangke jeng wansogo jini nok abo joton se sepes jaga joton se kaham jaga o jorawo oboni bade tai alka sep jaga korei hinai jeng wansogo na phiaba haipano jeng kwangma borok na jeng bo haino wana laitung kiri laitung khanao tamong nai na ulo tamong nai jeng jini samung pai de thangno rang paisa pai de thangno jini chakri kamai de thangno na jemon tabo jeng news naikhanugo Italy, Spain, US rawo Iran rawo borok salbrum thui tongmani Italy go 1000 ka tui salo America thuyu na aren borok wangso kana ani jora to phai tongkha khana bom hayong no na hain bagai no jeng nok bising tongui phanu kiri lai tong na tini o jora o jeng Bible ni kok khana lai nai Bible tamosa amna jeng khana lai nai na abo jeng abo lomung basab ekanoboi kabangma abo kai thorno manjak rok na Christian rok borok omno jaiken khana thokjago hai abo jengjal phaiporogo dukhu kosto phaiporogo kirima singsaung phuro omno muitong jeng na ei kaitor sawo obo lomong basabo hai ke sawo ta kiri de nei abo hai na jeng onek somoy abo tamone kala इंग्राजी बैंक granted khanau na o kogno okay o lomong basab ekano buino phiaba na obo bom hai sungtini kam ka khana lai nai okay ang onek somoy nukha obo Facebook obo na social media obo na obo jemon obo formula hai na montra hai okay abo lomong basab ekano buyong pore khake ang kaithor ano rokha khlai nai ani nukhono rokha khlai nai okay phiaba obo bom hai jeng khana lai nai okay oro lomong basab ekano bui tam suijak male kaplai sani saklomo tongnai kuchuk kuksani thani tongui tongnai rok subrayung nono hai hunui sanai ani tongthaite ani nok gerak ani kaithoni thani ang bukha butharjak oro ang English obo arni direct translate khaike hai na obo je bini presence tongnai na bo bini nogo obo hai tong phainai okay ka bini thani wo nung huijagai manai boro bini saklomo na bo hui tonai okay ang इंग्राजी bai am kisa nainai abo orsau he who dwells in the secret place of the most high shall abide under the shadow of his wings okay bini bukrang tolawo bini saklomo aborok matongnai nadi kam ka khana diobo na omotamohon he who dwells na je borok a jagao tongnai bo jagao kaithoni thaniwo kaithoni tongthayo okay au borok si au saklomo matongnai bini bakrang bai kholab jagai tongnai na je borok bini thaniwo phainei rok na obo jotoni bagaya na masa borok onek bosor kango ang kaisa masa prisoner sama khanamani o lomong basab 91 abo o borok roni bagai si je lomong basab 23 no follow khlainai je borok rok subrai jisuno ano murugnai sa hnui nanai rok je bo telang thana thangnai rok na aro lomong basab 23 sawo na I will dwell in the house of the Lord all the days of my life. Okay, our last verse is how na
ang kaitoni taniwo ani sara jibon ang tongnai. Okay? Haini bagay je bini taniwo tongnai rao. Aboni bagay si o promise. Okay? Bible lo kaisa road ni masa buri tong norok saimang kana. Bini bo hain te kaisa bo biuzuk tong. Okay? Angke brok ni ni bosai thui tangka. Borok ni obo bosai ni bu phabo thui tangka. Okay tamong ka bo road bini bosai ni bumawai bo Israel ferogui phaikya. Okay? Bo o burui age kaitono sini naya bini babu song kaitono sinia. Okay? Fia ba bo kaijak phaioi o kaitono sini phaikana. Tamong ka bini bosai song thui thang paikya. Okay? Tam bagai song sai meya. Fia ba bo bakhabaya. Na bini au bosai ni buma saka norok ferogi thang paisidi ni bufani nogo norong bufani nogo bini bibuzo khanai ko khanawi phegoi thang ko ko khamsil lom ani babu no ko thang de ma kam jang thang sine phegoi antai kuno kurikha fia ba oburoi road nga ka potam saka ang phegoi thang ya theiga kaisen sisung ala dong lai nai je nang thang ta na rang thang na ya tamon bagai male bo sai manu je bo unu khungo phai akai thono sini phai man am ko bui kai thor akai thor bono khiwi anai okay bo bini au busani buma bai Israel thangka ajaga ota mongkha bo mai ko sarjak rono kheto thumui ma tumui kha kintu salsa ke au je jaga bo kheto o mai thumui tongmani arni buagra mi thangka bo na au buagra bono chaka na nang o Israel phaimani na kaithor nono hamari khlainai na nang bini bukrang to logo phaimani nono kaithor hamari khlainai hani bagai nang tini norok no koina mo chu mo bishes khlai kaithon thaniu phaya khorok na kaithon thaniu phaidi bini bukrang to logo phaidi arasi jotoni sai save jaga norok o lomong posab ekam no pura pore ne khan nung nai na abo biya longi phaiporobu bemar hamyang phaiporobu norong nugui tongnai hepano norong thaniu ongla kanai kaithor promise khlai kha na phiaba abo je bini thani phaine ran thaniu bin thaniu au nungsi ani refuse nungsi ani tong thai ni bin thani phaine ran thaniu si au hamari nangnai obo Jesus how of Matthew chapter 23 verse 37 no na o Jerusalem ang busuk si musui tong norong no tokma hai khlai bosarong no bakrang tola ko thumui tonani am si norong musui ani sao na ngai ka bangma borok na musuya kai thor musuman ka kintu rokha khlai nani na hani bagin tini norok o kai thoni khorang khana kha na phaidi bin thaniwo bo nasing itong he is longing no motok ma hai khlai basarok no rokha khlai nani han bagoi no bin bokrang to lao phaidi are lengla phaidi na tai kai thono sini nai ro kai thoni borok ro ang tinu kok sana mo so no rong no thakiridi kai thoni thaniu kha bera oitong di kai thono sadi na sak no sadi kai thor se ani tongphang na kai thoni thani sang tung bo si ani lengla thai jaga bo ano bini bokrang to law bini bokrang ni sakolom bo ano hui to nai ke bo ano tang phai mangla amen ang pui to khlayu norok hamari mangkha nei o kai thoni ko khana man bising tui ang tini usugun mathak nai amen norok kaham kurang katong di nong ni ta ongkha lai di obo government nong ni ongkha ni sayasa ta ongkha di norok o chini desh ni bagai norok hamari ongdi amen tai obo buino phatara o thangmanu khake na sadi ta thangdi nei norok kana ginin borok omo hai nangi tong khake palmai tong ka borok no hai chu badi norok ni capacity ni bisingo okay abun baraya na government rok saman baraya okay haini bagai norok kam kurang ka tongdi haini haisung phainai
Sunday wa to isa malai finai. Amen. Nora kam kun ka dong de.